أبي شيء سلعدين هوالي من زاروتي مبهبرة وخلد أخوان بيجا محمد آغا مبهبرة بيش 5 سال مكتب بيجي بهبرة أخوان إجا ياش والله 2 سالاج من مستر إجا شاك أمج مكتبي درد كاتن أمج شون إجا يايلا قرج داغي يايلا موان نزيكي أبو حسورك اللي بحيوان أرى أنا مش فاهمون أما الجنال والله بهبرة إنامك إنسانك يعني إيرو هنكي تدي بلقى جهالتي صار مشكل أما إنسانك جزاروتياوي ده وحطاني شهادتاوي إنساني بهم بعلمي هم بحلمي يعني هم حلماوي أخلاق ليبو تربية ليبو أدب ليبو نافتوب الميدا تاعت عزكرن هم جي علمي بيها إجا بيشتي سرجع دعوي أو حسكرنا ما إجا بدعوي را بلاش مشبو شرق جمارة أو تكليف هاد كرن أو تابي هفالي مثلا باشتا شيء سلحدين إجا أف دعويش مرة أني شيء سلحدين محمنوي زعبين ما إجا رابو دعوة وان ماشي قبول ما قبول كام جارد بو بهبره إجا مسراجع دعوة ده شون زيارة سيداي ما أو شو ما شونكو علمي خبراوي أبو خبردار بو بشتي إجار أف بلا شمشا ما يعد بالجدا تمك نياري خدي دشمني خدي دي بعاش بون بير حساس بون تبا إنساننا إذا كسمي شعب وكرم بيوان شهيد بك يعني شهادة توان شون جن كي ميبانية زنبروري شون نورمال أو شهيد أحمد بهفرة شوبون جرا بجريانا شون وفن نجريان ويش أبل ورمان إجار شاك فان خاينانات بيزن عتن ميبانية رادبن دهرن دري لوان دهرن بياج ويا ساعة أسناك تكفن دريه وان ويوان شهيد كن جهالي خورة نصيحت دكش جون دياره إجار دوي سرجة ده رادبن وان تفه وان وجنديا تفه تدي شيء دكن وان شهيد دكن وبسر اسمين شو سر جنازة وان شهيد كرنا وان إجار نه مثلا إلو إنسان كتير شهيد كرن جوان خاينانا رابون أو جنازة وان إجار برشكر بيشتي أف شهادة توان لبلغي المشبو إنا كي إنسان يجمع حسنة دكجي بلغي جيشي خدا دورامه يعني إنسان يجمع بري حسنة ذكر بوي ظلم وحقارات الوان هاد كرن أف ظلم وحقارات الوان إنسان هاد كرن بوي شهادة توان بوي وحشة توان جيشي خدا دورامه عشير جنال والله يعني استثناء خارج همن بلغي جيشي جو أمجي هفالي فا إنسانانا أبشتك ortama küfrü ev mesele di çok imaj bilge şikya. Desek bilge henki nekşandın ama fahm kiriz bilge desi vançu. Yani van fahm kir bişaret ava insanana zarar ki mezin da khonu dava khu ve uzatanş bilge def bun derketin. Serçava Şehit Salahaddin hem pısmamı mine hem jî bacana gîne hem jî gundkîne. Şehit Salahaddin 4 sala falan jî mestir bu. Ew mekîdî mezin bu. جهالتي الولات ما بربر زيادة بو يعني بربر هبو أم اسنويش بون أم اسمشي دعوي بون بالشاف باجي اكسي 10 درجة باجي إلا خد جاند وي درجة ربع ذكر نصيحة ذكر فلان ذكر فيد قند يقولوا تشيم لي شهيد بو دوستي ما بو ناس ما بو ما هذو الناس ذكرن أم حفتاكي بري شوي دري وقتك أم جورا هاتن ما بعصا سوالي وان كر ما بعصا بيفي وان كرن كينغوي قسمت وازي جاركي هرمي داري خدي زانا حفتا قديا شو لي او شهيد احمد بغرة شنو يداري شون بعصو نصيحت تكرن وي فقر يعني معزواني وان دارن هاتو وي فقر يعني جير جوار نصيحة ذكر كتابه ويدستي ويدا وذاتا دهندري في سال ونيف كذا بلكي ازبيجم همن بارك كتاب خواندن وددان ما كتابك دخان جي ددان ما جي دخان ما مجي فايدة لا مش تبون ديسا جي تشتي سوالك وان ذكر قيندي ويا سوال أنا كتاب قرأ برو يعني وي كان جوابي وان بدل قرآني كريم حديث هبون فلان جي شي ذكر دوية تارتش ميدا وواقعين أنا دكافن بندري حسا وان هلتيني وقتك دكي ترامش كسلاحي فانا جفير هبون ندس والا هبون ناهل تفبقر ترامش دكر شهيد دكر پشتی شهادت گند به خودی ما یعنی ام بخو مگوقی یعنی ام باشی بوشمان ده چالشما مزیده بو ازما مزیده بو چیکا مزیده بو بخیر شهادت اوی
Şehit Ahmet beri Şehit Ahmet dava İslam'ı nasıl ki insan ki halim u hoşik bu. İnsana jê hes dikir. û insan ki dürüst bu. Li ser kamyonê bû. Diçû Iraqê mazot danî. Yani li wê dira nakliye dikir. Diçû Iraqê de hat. Saddam wê çaxê li Iraqê mesela Zilalê Kur'an Müslüman digo wek mesela wek tişkî qaçax bû li Iraqê. Li wê dira pê de Zilalê Kur'an cilkî wî di ereba wî de bû. Hatta hinka carkê wî uyarmış kiribû. Gotibû Ahmet ev ya li Iraqê qaçax yani tu vêya çawa di ereba xwe de tînî gotî wela ez tînim yani ka Müslümanin em ê mecbûr ji xwe pê riya xwe nas dikin, pê dawa xwe nas dikin. İnsankî pir temiz bû Şehit Ahmet. Di şehadet süreciya wî de ji vê dira derri Delavgurê gundê Şehit Sulhedîn hink însan henin gundkî dêrikê dibêjin werin ji Şehit Sulhedîn reberînga xeber jiyandinê enî zivistanê hewa cemidiyê radibin her du derin bi goreyî gere êvarî vegeriyana mal. Derin wê dira gundî nehazirin çûnin taziyakî ek ku de çûne keskî li ser hevtûne evanê henin dibêjin hele bisekin hetanî gundî ew ê hûn ji bonê hatine hûn dixwaze we bibîn birawerin mal başê hûn ê wan bibîn hûn ê herin mal. Vana dimînin êvarkî ancak gundî tên divê na îşev li vir bin. Li ku hevalê me zeft kirana ev nedikirin yani bi qesta şehadetê êrişî ser wan dikir. Bela wî hawî gerek nemana radibin dimînin eyvana jî li wê derê çewra wan de henin. Pê de li wan derna bulunmuş dibin vanê dînsizê dijminê dînê Xwedê PKK xeber distînin tabî milîsê wan zilamê wan henin dibê van du hebê ji filan derê hatin vê dira vana tên bi şev muhaqqaq artık bi çaha wî yardım hink yardıma wan dikin tên dora wê malê digirin evana jî dimînin êvarî şîva xwe dixwin wê şevê li wir wê bimînin yani pîlan artık degiş bû li wê dera tên dikevin bin derî dibê du hebê İslamî yani ferdê dawa İslamê li vir henin bira derkevin derve wata êk derî dixi û serê xwe dixi derî wer dibêje Şehit Sulhedîn wê anê de ji cemaetê re hayata Hazreti Peygamber û dawa İslamê digot ka em çini em dawa çi dikin wêya digot İslam ji wan digot hayata Hazreti Peygamber İslama Muhammedî yani ka Müslümanın İslam çi ji me dixwaze evana ji wan digot wê anê de vana li derî dixin wata wer dibêjin bira vana her du derkevin her du mîvan û vana hîdîyundir taramış dikin êdina li derve ber pajanê û taramet çê dibe gişa dixin bin gula û her du hevalê me şehîd bûn her du birayê me ezîz Şehit Ahmet jî şehîd bû Şehit Sulhedîn jî û du hebê gundî jî hatin kuştin li wê dira gelek însan jî birîn bûn û olayîkî mezin bû bilge tev pê hesiya giş pê aciz bûn giş pê hêşiyan ê ne hevalê me eşîrê çewra me û Xwedê Teala şehadeta wan qebûl kir û Xwedê Teala me ji riya wan ew riyak ew li ser çû me ji wê rê neqetînê înşallah